Kau dakek kamari. Terserah. Kok iko ka diambiak, kok iko ka diambiak, Pak. Posisinyo. Bangkik abih dah. Lambuik lah ka balakang lah. Masuak ko, buka. Ko buka. Iko ambiak. Tangan iko ambiak. Jadi, mundur nah kaki ko, ndak ado masalah lah. Ah. Tabayang? Jadi masuak ko batumpu nah iko kamari, ndak ado masalah, ko ka maambiak iko kamari, ko ka maambiak iko kamari. Tak, oke. Wah, oke. Bah, masuak rolling lah, pi ka balakang. Buang-buangan. Nah, buang-buangan tu. Cik, ah, iko manyosong ken. Iko nyosong ken. Iko buka. Iko buka. Kamari. Indak, stop. Bawa ka bawah. Tu indak buka, baru itu masuak. Masalahnyo beko, nyo perpindahannyo teh. Beko, pam, masuak siko ko. Kamari je. Pam, situ jo apo je. Situ jo baru apo je. Jadi harus dilatih. Ah, iye. Taranyuak, tek, masuak. Ngarati? Pas, ah, tu nyo tu. Jadi, sabalun iko bakarajo, iko capek mandorong tu, ah. Tabayang, ah. Ah, siko posisi agak posisi duduak. Baru, aduh, sorry, Peri. Maaf. Tabayang, Alfi? Ah, siapo ni? Kok ka dicacang ka bawah, terserah, model tadi ndak ado masalah. Digantuang pun ndak ado masalah. Situ sana apo je? Kalau iko ko, tek. Sonsong sakali. Sonsong sakali. Oke, ko. Masuak ni. Tek. Itu sentimonyo. Ini 12. 12 pecah. Oke. Oh. Iko ko dapek, dapek. Iya. Berarti sentak tu dapek. Ah, tu, tu. Iko sabananyo, kalau nan intinyo kok, wah. Tabayang, tap, mancacah. Tabayang, ha. Tingga itu, iko ko kudo-kudo ko dapek mintak. Tutuik apo? Sorry, maaf. Pao ko. Jadi jan ngambang, jan apo. Supayo posisi kudo-kudo ko kuek. Itu tadi dah. Paham, Afi? Lah, itu aja. Tu. Kira itu, ah, sonsong capek itu, tu, tu. Ah. Lembek-lembek sikit tu. Pelan-pelan, pelan-pelan. Alfi, salah aja baru. Oh. Tapi rolling pulo ko. Tapi ka balakang, dek baju lo ko muah, je. Berarti, angkek ni sakali dah. Jadi bau. Jadi caro mambaunyo tu, awak ka model ko gini kah? Oke. Lipek kaki kah? Marabah. Jadi ndak model iko ado marabah. Tak. Kan iko. Lah. Pas ka mambuangnyo tu, ko model iko. Lipek kaki. Tu. Oh. Tabayang? Ha.